Tere kõigile, head vaatajad! Pärast 2 nädala pikkust puhkepausi on Eesti eest nädalauudised taas kord eetris ja jäävad eetrisse vähemalt aasta lõpuni. Ja ühtlasi siis meil on 110. saade, vaatame, mis lõppenud nädalal kõige olulisem oli. Mitmed Taani emigreerunud Hollandi põllumehed on häirekella löönud. Pärast kliimasõbraliku söödalisandi Bovaeri kasutuselevõttu on arvukalt lehmi haigestunud. Mõned on isegi surnud. Üks neist on Wesley van Ruitenbeek, umbes 200 lehma ja 160 noorloomaga piimafarmi omanik. Alates 6. oktoobrist on ta, nagu paljud teisedki põllumehed, söötnud oma veiseid Bovaeriga, mis on Euroopa Liidu rahastatud toode veiste metaani heitmete vähendamiseks. Aga kõigest mõne päeva pärast algas õudusunenägu. Vaid nädala pärast tekkis paljudel tema loomadel mastiit. Alguses ei kahtlustanud Wesley uue söödalisandiga mingit seost, kuid umbes 10 päeva pärast oli haigestunud peaaegu iga 6. loom. 200 lehmast 31 oli ootamatult haiguslehel. Minu silmis pole see normaalne ja mitte ka veterinaari ega minu söödakonsultandi silmis, ütleb farmer René Spang-Jürgenseni Lille Hjalper avaldatud videos. Saksamaa kantsleri jaoks järgneb üks tippkohtumine teisele. Pärast terase tippkohtumist reisib Friedrich Merz nüüd Brasiiliasse kliimaklubi kohtumisele COP30. Seal püüavad osalejad oma konstruktsiooni nähtavaid pragusid tuttava kliimapaanikaga varjata. Liidu kantsleri kantseleis toimunud terase tippkohtumine oli ikka veel pealkirjades, kui kantsler oli juba lennukis, teel Brasiiliasse Belemi. COP30 toimub nendel päevadel Brasiilia presidendi Luis Inácio Lula da Silva juhtimisel. Üle 70 riigi esindajad on tähistanud seda iga-aastast globaalse kliimatsirkuse tippsündmust alates 1995. aastast, andes sellele mulje riikide ülesest konsensusest. Loomulikult reisivad nad sinna tuhandete kaupa, muidugi lennukiga ja maksimaalsete heitkogustega. Keegi ei loobu vabatahtlikult iga-aastast kliimakaalast. Mõni tonn CO2 ei muuda tegelikult suurt midagi. Lõppude lõpuks, nagu asjatundjad teavad, on planeet juba põlemas ja võitlus elamiskõlbliku maa eest on sisuliselt kaotatud. Klubi plaanib investeerida igal aastal 1,3 triljonit eurot kliimameetmetesse arengumaades ja tärkava majandusega riikides. Saksamaa kui üks väidetavalt tugevamaid majandusi peab loomulikult osalema. Kuna USA lahkub alliansist, on tema kohalolek veelgi olulisem. See lause ütleb kõik. Euroopa on just otsustanud finantsvabaduse lõpetada ja keegi pole seda märganud. Uus programm The Pulse süveneb aastaid kestnud protsessi tuumani ja sellesse, mis on nüüdseks Euroopa Liidu seaduste ja määrustega kivisse raiutud. Euroopa Liit ei ehita mitte ainult digitaalset valuutat, mitte ainult identiteedisüsteemi, mitte ainult rahapesuvastast regulatsiooni. See loob tervikliku ühiskondliku kontrolli mudeli, mis kaotab radikaalselt ära sularaha, autonoomsed tehingud ja anonüümsed krüptovaluutad. Alates 2027. aasta jaanuarist jõustub Euroopas mitu määruste kogumit, millel kõigil on sama eesmärk. Sularahamaksed, mis ületavad 10 000 eurot, muutuvad ebaseaduslikuks. Anonüümsed rahakotid kaovad. Iga krüptotehing, mis ületab 1000 eurot, vajab valitsuse heakskiitu. Pangad, kaupmehed, kodanikud, kõik kaasatakse kohustusliku identifitseerimisvõrku. Digitaalne euro saabub 2029. aastal miljardi eurose eelarve, piiratud krediidivõimaluste ja täieliku jälgitavusega. Need ei ole mustandid, soovitused ega mõttekoja dokumendid. See on seadus. Otsus, mis mõjutab otseselt 340 miljonit inimest. Meiepoolne kommentaar on selline, et kui sellele täna keegi vastu ei astu, see on minu isiklik rõhutus ja ma räägin seda, mis on teada, siis sellesse süsteemi sisse minemine lõpeb paljudele, kui mitte praktiliselt kõikidele suure
kaotuse ja kodudest ilma jäämisega. Kuid sellele vastust ei anta, on tagajärjed karmid. Sundüürnike pikett Toompeal leidis aset 11. novembril ja teiste hulgas võtsid sõna Marika Tuus-Laul ja Plaan B ümarlaua liige Mario Maripuu. Me vahendame sellest piketist paari sõnavõttu siis lühendatud kujul ja kuulakem siis, mis inimestel öelda on. Ja teine küsimus. Alati küsitakse, et miks sundüürnik, et miks mitte üürnik või isegi et eelisüürnik. Aga sellepärast, et me ei ole mitte keegi ju ise oma saatust valinud. Meid on sunniviisiliselt riigi, oma riigi poliitilise otsusega, mitte võõrriigi, vaid Eesti riigi, vaba Eesti riigi küsimus on see olnud ja neid on välja tõstetud majadest riigi poliitilise otsusega. Ja mitte kuskilt me pole aastakümneid absoluutselt abi saanud. Kahjuks on see niimoodi. Täna aga on olukord veelgi traagilisem, sest ülekohtu all kannatavad inimesed ei pea enam vaatama Moskva poole, vaid omaenda riigi poole, Eesti Vabariigi poole, mis on justkui Nõukogude Liiduga kohad vahetanud. See on valus tõdemus, aga see on tõsi. Ja mis kõige kurvem, riik on hakanud probleemi eitama. Riik ei taha tunnistada, et viga on tehtud. Riik ei taha näha inimesi, kelle elu on selle vea tõttu rikutud. Riik hoiab eemale, vaikib ja loeb aega, nagu kõik laheneks ise. Aga 30 aastat ei ole midagi lahendanud. Head inimesed, need, kes on selle ebaõigluse all kannatanud, on täna seisus, kus tuleb öelda, kas nüüd või mitte kunagi. Meie, plaan B, ütleme selgelt. See probleem tuleb lahendada riigi tasandil. Kui me tahame, et Eestil oleks tõeliselt õigusriik, siis peab riik taastama usalduse iseenda vastu. Õigus ja õiglus peavad olema mitte ainult sõnades, vaid ka tegudes. See tähendab, et Eesti Vabariik peab naasma esialgsete lubaduste juurde ja täitma need täies ulatuses. See tähendab, et inimestel tuleb anda vastus samaväärne elamine, mis neil kunagi võõrandati, või maksta õiglane hüvitis vastavalt tänasele turuväärtusele. Jätkame saadet. Alati on kõige ilmsemad küsimused, mis kõige ägedamalt maha surutakse. Üks viimase 30 aasta kõige tabuteemalisemaid küsimusi on, mis on need jooned taevas, mis reaktiivlennukite järel looklevad. Mõned nimetavad neid keemiaradadeks ja väidavad, et USA valitsus pritsib elanikkonna peale mürki. Selliseid inimesi peetakse hulluks. Wikipedia nimetab neid vandenõuteoreetikuteks nagu ka iga uudisteagentuur. Aga jäljed on ikkagi olemas ja see ei saa kindlasti olla veeaur, sest see nii ei käitu. Dane Wigington vastab selgelt, see on pihustatud osakeste hajumine. See pole teooria. Meil on lähivõtteid KC10, KC135 ja C17 Globemasterist. Nähtavate düüsidega, mis lülitavad hajumise sisse ja välja. See ei ole kondensatsioon. Wigington selgitab, et geoengineeringwatch.org kasutas NOAA lendavat laborit, mille proovid Rensselaer Polütehnilises instituudis kinnitasid. Alumiiniumi nanoosakesed, biosaadavus, vaba alumiinium, mürgine kogu elule. Wigington. Tavaliselt kondensjäägid hajuvad kiiresti. Hingamiskondensaat ei moodusta pea kohal pilve. Autode heitgaasid ei moodusta maantee kohale. Kondensatsioon ei käitu nii. Tema isiklik pöördepunkt. Tema enda elektrivõrgust sõltumatu maja kaotas teatud päevadel kuni 70% oma päikeseenergiast osakeste tõttu. Vihmavee tase tõusis 18 kuuga 7 ppb, alumiiniumi sisalduselt üle 3450 ppb-ni. MM2VR avaldas need uuringud ja väitis, et enamik SARS-CoV-2 nakkuse tagajärjel surnud inimesest olid vaktsineerimata. Olen sellest varem kirjutanud, nagu ka Norman Fenton ja teised, ja selle all pean silmas vaktsineerimata isikute ekslikku liigitamist, mis näeb välja selline. See on tõeliselt ebaaus.
ja uskumatult segane. Lugege seda 2 korda või isegi 3 korda. Vaktsineerimata isikutele manustati annuseid. Vaktsineerimata vähem kui 14 päeva pärast 2-annuselise vaktsineerimiskuuri esimese annuse või 1-kordse annusega vaktsiini saamist. Kas saate aru, mida nad siin tegid? Nii näevad välja nende andmed SARS-CoV-2 nakkusega seotud haiglaravi kohta, nagu on esitatud selle uskumatult keerulise vaktsineerimata definitsiooni abil. Hiljuti ajakirjas Journal of Death and Dying avaldatud uuringus kirjeldatakse, kuidas Kanada saaks järgmise 2 aastakümne jooksul tervishoius suuri summasid kokku hoida. Analüüsi kohaselt võiks valitsus aastatel 2027 kuni 2047 kokku hoida kuni $1,2 triljonit. Kuidas? Mitte pakkudes 14,7 miljonile kanadalasele palliatiivravi, vaid nagu kooldaja menukirjanik Kelsey Sharon seda kirjeldab, lubades neil eutanaasia abil surra. Uuring modelleerib 2 stsenaariumit, vabatahtliku eutanaasia stsenaarium ja mittevabatahtlik stsenaarium. Tuleb arvestada ulatust 14,7 miljonit inimest. Sharoni sõnul hõlmavad need järgmist: 9 miljonit vanemat kanadalast, 4 miljonit inimest, kellel on vaimuhaigus või kellel on enesetapu oht, 300 000 põlisrahva liiget, samuti suur hulk sõltlasi ja kodutuid. Võrdluseks, Kanadas elab umbes 37 miljonit inimest. Mudel mõjutaks peaaegu 40% elanikkonnast. Ukraina riikliku korruptsioonivastase büroo NABU läbiviidud operatsioon Midas keskendus riigile kuuluvale tuumaenergiaettevõttele Energoatom, mille aastakäive on ligikaudu $4 miljardit. 11. novembril arreteeriti 5 kahtlusalust, 12 Timur Mindish ja Oleksandr Zuckerman põgenesid. Otsiti läbi 70 maja, sealhulgas justiitsminister ja riigikaitse ja julgeoleku nõukogu liikme Herman Halushchenko oma. Peaminister Julia Svoridenko kõrvaldas ta ametist. Sellesse juhtumisse on segatud ka praegune riikliku kaitse ja julgeoleku nõukogu sekretär Rustem Umierov, kes kogub Floridas deklareerimata maad. Ta viibib praegu Istanbulis. Sama kehtib ka endise asepeaministri Oleksi Tšernšovi teise nimega Che Guevara kohta, kelle asukoht ei paista olevat teada. Arvatakse, et varastajad summa ületab $100 miljonit. Iga ettevõte, mis Energoatomiga koostööd tegi, pidi maksma 10–15% altkäemaksu. Raha pesti väidetavalt Energoatomi endise direktori 2006–2007 Andrii Terkashi kontori kaudu, kes üritas 2019. aastal Rudy Giuliani ees Hunter Bidenit Ukraina kuritegudest süüdistada. Sündmuskohalt leiti täielik komplekt musti raamatuid. Kui biomeetrilised digitaalsed isikutunnistused digitaalselt programmeeritav raha on kasutusele võetud, siis tagasiteed enam ei ole. Vabadus, nagu me seda tunneme, on surnud. Rahandus- ja tehnoloogia kirjutaja Shanaka Pereira avaldas artikli, milles väidetakse, et Euroopa Liit kiirendab oma rahasüsteemi kõige ulatuslikumat rekonstrueerimist pärast euro kasutusele võttu 1999. aastal. Plaanis nähakse ette, et see peaks olema täielikult loodud ja toimima pandud 2027. aastaks. Eelmine 2030. aasta tähtaeg suureks lähtestamiseks ei ole enam piisav, see on toodud ettepoole. Ta kirjutab: 2027. aastaks muudavad regulatiivne 3 ainsus, sularahatehingute piirangud, kohustuslik krüptovaluutade jälgimine ja digitaalse euro prototüüp põhjalikult seda, kuidas 340 miljonit kodanikku rahaga ümber käib. Ametlik eesmärk on võidelda hinnanguliselt 700 miljardi euro suuruse rahapesuga aastas. Välja ütlemata tagajärg võib olla finantsprivaatsuse de facto kaotamine maailma suuruselt teises majanduses. Ning Maria Corina Machado on paremäärmuslik Venezuela riigipöörde plaanide koostaja, keda USA valitsus on rahastanud vähemalt alates 2003. aastast. Donald Trumpi valitsus peab sõda Venezuela vastu ja kui tal õnnestub kukutada president Nicolas Maduro vasakpoolne valitsus, aitaks Machado juhtida uut Ameerika-meelset režiimi Caracases. Machado võitis 2025. aasta Nobeli rahupreemia vaatamata sellele, et toetas avalikult Trumpi sõda oma riigi vastu.
Ta on aastaid nõudnud USA sõjalist sekkumist president Maduro jõuga kukutamiseks. Kui Trumpil ja tema mõjukal riigisekretäril ning riikliku julgeoleku nõunikul Marco Rubiol õnnestub Machado võimule tuua, on naine lubanud oma riigi varad USA ettevõtetele müüa. Machado selgitas uhkusega Miamis, Floridas toimunud USA ärijuhtide grupile, et ta plaanib massiivset erastamisprogrammi, mis pakuks $1,7 triljoni suurust võimalust Venezuela nafta, maagaasi, infrastruktuuri, kulla ja muude mineraalide kaevandamiseks. Eesti Eest portaal saab olla tsensuurivaba ja täiesti sõltumatu ainult, kui toetate meid pisikese toetusega. Toeta eestiest.com Mihkel Johannes Paimla EE 407700071008496547 märksõna ülekanne. Ülekande tegemise võimalusi saate näha saate alguspooles jooksevates tiitrites ja ka päris lõpus olevates tiitrites. Selline siis sai meie uudistesaade, mis oli tavapärasest pikem. Ka järgmine nädal on uudiseid rohkem, aga edasi vastavalt vajadusele. Aitäh, kes meid toetavad ja nüüd viimastel päevadel on ka toetanud ja kohtumiseni siis 23. novembril ehk siis juba nädala pärast. Kõike head!